Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah. Sahabat di Rasulat al yang dirahmati oleh Allah SWT. Kita melanjutkan pada bab yang ketiga. Bab man haqqa tauhid. Dakhulal jannata bigore hisab. Barang siapa yang memurnikan tauhid. Dia akan masuk surga tanpa hisab. Al-imam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala membawakan beberapa dalil. Yang pertama adalah dalam surat An-Nahl ayat 20 Allah berfirman Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillah hanifa wa lam yakun minal musyrikin Sungguhnya Ibrahim adalah seorang imam yang merupakan teladan lagi patuh kepada Allah dan hanif itu berpegang teguh pada kebenaran dan sekali sekali ia bukanlah termasuk orang-orang yang berbuat kesyirikan Ayat ini dijadikan dalil oleh Syekh Muhammad bin Lahab dalam bab penjelasan tentang orang yang memurnikan tauhid akan masuk surga tanpa hisab Namun metode Syekh dalam ayat ini adalah menyebutkan contoh. Seakan-akan penulis yaitu Syekh Muhammad Abdul Wahab mengatakan, nih contoh orang yang masuk surga tanpa hisab, dialah Nabi Ibrahim alaihisalam." Nah, kalau Anda ingin masuk surga tanpa hisab, maka tirulah sifat-sifat dari contoh yang nyata ini. Dialah Ibrahim alaihisalam, Rahman, kekasih Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan beberapa sifat yang dimiliki oleh Nabi Ibrahim AS yang menjadikan dia adalah seorang yang sangat spesial itu orang yang sangat bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sini yang pertama kata Allah Subhanahu wa taala inna ibrahim kana ummatan. Ibrahim adalah umat. Dan makna umat ada beberapa makna di antaranya umat maknanya adalah imam, pemimpin atau qudwah. Disebut dengan umat kalau seorang ada seorang pemimpin dikatakan umat, dikatakan qudwah atau teladan. dan makna kedua umat artinya adalah seorang memiliki sifat-sifat yang mulia yang banyak yang biasanya sifat-sifat tersebut tersebar kepada beberapa orang. Namun ternyata sifat-sifat tersebut tergabung pada satu orang saja. Maksud saya begini, maksud saya terkadang ada seorang memiliki sifat yang sangat dermawan, dimiliki sifat yang sangat mulia dermawan, tapi dia ternyata dalam masalah salat malam kurang. Sebaliknya ada orang yang mungkin sangat rajin salat malam, sangat rajin baca Quran tapi dari sisi muamalah terhadap manusia Kurang baik, kurang ramah misalnya. Ada orang mungkin dalam sisi berjihad, mungkin luar biasa semangatnya, tapi dalam sisi infak, kurang. Ya, jadi ada sifat-sifat mulia, tapi terpencar-pencar pada beberapa orang. Nah, tidaklah seorang disebut umat, kecuali dia memiliki sifat-sifat mulia yang banyak dan terkumpulkan pada dia. Dan itulah Nabi Ibrahim Alaihissalam, terkumpul pada dia sifat-sifat yang sangat mulia. Kalau kita bicara tentang pengorbanan luar biasa, Nabi Ibrahim Alaihissalam, berkorban luar biasa. Bayangkan Allah Subhanahu wa taala suruh meletakkan putranya yang Ismail yang dia nantikan puluhan tahun kelahiran buah hatinya tersebut tatkala sudah lahir buah hatinya disuruh ditinggalkan terok di Mekah di lembah yang sangat tandus yang tidak ada apa-apanya dan Ibrahim berkorban meninggalkan istrinya Hajar bersama putranya Ismail ini pengorbanan luar biasa bagaimana tidak tersayat-sayat hati seorang ayah kalau harus meninggalkan buah hatinya yang masih kecil yang telah dia nanti nantikan selama puluhan tahun namun Ibrahim menjalankan dengan baik contoh lagi Nabi Ibrahim AS disuruh untuk menyembelih putranya Ismail setelah dia dewasa pun dilakukan oleh Nabi Ibrahim AS makanya Allah berfirman wa وَإِذَا بَتَلَا إِبْرَهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ atamahun tatkala Rabnya menguji Ibrahim dengan beberapa perintah dan Ibrahim mengerjakannya ya dan banyak sifat-sifat Ibrahim yang mulia di antaranya sifat dermawan bayangkan Nabi Ibrahim alaihissalam didatangi oleh tamu hal ataka hadithu daif Ibrahim al mukramin idh dakhalu alaihi faqalu salam tatkala beberapa malaikat menjelma menjadi manusia kemudian datang bertamu kepada Nabi Ibrahim dan mereka sebelumnya tidak pernah bertemu dengan Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim juga tidak mengenal orang ini Nabi Ibrahim alaihissalam tidak pernah mengenal tamu-tamu ini. Subhanallah, ternyata Nabi Ibrahim alaihi salam faraga ila ahli faja abi ajlin samin faqarab ilaihim qala ala takulun ternyata dia segera pulang ke keluarganya ke istrinya kemudian dia sembelih sapi kemudian dia hidangkan sapi yang gemuk dia hidangkan kepada tamu-tamu tersebut padahal tamu-tamu tersebut tamu-tamu yang asing qala salamun qaumun munkarun kata Nabi Ibrahim selamat datang kepada kaum yang saya tidak kenal kaum yang asing tidak pernah berbuat baik kepada Ibrahim sebelumnya artinya secara zahir mereka manusia yang asing Nabi Ibrahim tidak pernah kenal tidak pernah berbuat baik sebelumnya kepada Nabi Ibrahim tetapi ternyata Nabi Ibrahim alaihi sangat dermawan menjamu mereka dengan sapi yang gemuk yang disembelih diberikan kepada mereka sungguh betapa dermawannya Nabi Ibrahim alaihissalam dan dialah juga yang bangun Ka'bah artinya banyak sekali kemudian Nabi Ibrahim Terutama masalah tauhid dan tawakal kepada Allah. Tidaklah mungkin Nabi Ibrahim tawakal tidak tinggi kepada Allah kecuali dia bagaimana dia mungkin bisa menyembelih anaknya, mau menyembelih anak kecuali tawakalnya luar biasa. Bagaimana dia bisa meletakkan anaknya di tengah lembah yang tidak ada tanaman sama sekali kecuali tawakalnya sangat luar biasa. Jadi dia adalah imam dalam masalah tauhid. Ibrahim alaihissalam. Taib dia disebut dengan ummah. Tadi kita sebutkan ummah adalah makna terkumpulan berbagai sifat-sifat mulia kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian Allah mujinya dengan berkata qanitan. Qanitan yaitu artinya selalu taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Qanitan artinya dawamu taah. Senantiasa taat kepada Allah, tegar dan kokoh dalam mentaati perintah Allah. Apa pun yang Allah perintahkan dikerjakan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Kemudian hanifan. Hanifan dalam bahasa Arab hanif artinya condong, bukan lurus tapi artinya condong. Maksudnya apa? Nabi Ibrahim alaihi salam sangat jauh dari kesyirikan. Condong kepada tauhid, jauh dari kesyirikan. Bukan sekedar lurus, Bahkan dia condong kepada tauhid dengan kecondongan yang luar biasa dan sangat jauh daripada kesyirikan. Apapun yang nyerempet kesyirikan dijauhi oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Ya, ini sifat yang sangat mulia dari Nabi Ibrahim alaihi salam. Kemudian sifat yang keempat, tadi umat yang pertama, kandidat yang kedua, yang ketiga Hanifah yang keempat, walam yakuminal musyrikin. Beliau tidak pernah berbuat syirik sama sekali. Ini dalil bahawa Nabi Ibrahim alaihi salam tidak pernah berbuat syirik sama sekali, tidak pernah uh, dalam kehidupannya beliau berbuat syirik. Dan ini merupakan bantahan kepada orang-orang yang menyangka bahwasanya Nabi Ibrahim AS dahulu tidak mengenal Tuhan Dahulunya kafir atau musyrik Kemudian berusaha mencari Tuhan Ini adalah kesalahan Ini semua tidak benar Yang benar Nabi Ibrahim AS Yam lam yaku minal Yang tidak pernah berbuat syirik sama sekali Kemudian Allah sebutkan sifat yang kelima dalam surat An-Nahl 121 syakiron li'an umih Nabi Ibrahim senantiasa mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu SWT Tahukah anda wahai para sahabat di Islam yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Allah berfirman di sini syakiran li an omi. Nabi Ibrahim bersyukur atas nikmat-nikmat. An om um, aful dalam bahasa Arab aful itu menunjukkan wazan timbangan jama yang menunjukkan jamul qillah Jama dari 3 sampai 10 Maka digunakan kalimat aful. Artinya nikmat-nikmat yang jumlahnya 3 sampai 10. Al-Imam Syaukani rahimahullah menjelaskan dalam tafsirnya Fathul Qadir, beliau mengatakan, kata beliau, lihatlah Ibrahim alaihis pandai bersyukur kepada Allah bahkan terhadap nikmat-nikmat yang sedikit. Kalau pada nikmat-nikmat yang sedikit Nabi Ibrahim senantiasa bersyukur kepada Allah. Bagaimana lagi dengan nikmat-nikmat yang besar? Ini berbeda dengan kebanyakan kita. Kebanyakan kita terkadang nikmat-nikmat kecil kita kurang bersyukur. Kita baru benar-benar bersyukur tatkala sudah mendapatkan nikmat yang besar. Padahal seharusnya kita mensyukuri Allah dalam segala nikmat yang Allah berikan kepada kita. Baik nikmat besar maupun nikmat kecil Terkadang nikmat kita sepelekan Padahal itu nikmat yang besar Betapa banyak nikmat besar Allah berikan kepada kita Anggap itu nikmat yang kecil Lihatlah nikmat memandang Nikmat bisa melihat Nikmat bisa mendengar Nikmat bisa berbicara Nikmat bisa berjalan Nikmat kesehatan Ya banyak nikmat Kita anggap itu kecil Kita anggap nikmat besar Kalau kita naik pangkat Baru merasa itu nikmat besar Kalau kita bisa dapat sukses dunia Baru kita katakan nikmat yang besar Padahal betapa banyak nikmat yang menempel pada diri kita Wafi amfusikum afalatu besirun dan pada diri kalian apakah kalian tidak melihat banyak nikmat-nikmat yang besar kita anggap kecil sehingga kita kurang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah sifat-sifat Nabi Ibrahim lima yang Allah sebutkan. Setelah itu Allah sebutkan dalam ayat berikutnya lima juga kemuliaan Allah anugerahkan kepada Nabi Ibrahim. Kata Allah ijtabahu, yaitu Allah memilihnya. Jadi dia menjadi seorang rasul, jadi orang yang terpilih. Wa hadau ila sirati mustaqim kata Allah dan Allah menunjukinya pada jalan yang lurus. Ini anugerah yang kedua Allah tunjukkan Nabi Ibrahim kepada jalan yang lurus. Yang ketiga wa atainahu fid dunya hasanah. Anugerah yang ketiga kata Allah kami berikan kepada dia di dunia hasanah kebaikan. Sebagai alat tafsir mengatakan azikrul hasan yaitu sebutan yang indah Artinya apa Nabi Ibrahim ini disenangi oleh seluruh agama, baik agama Nasrani maupun agama Yahudi. Bahkan mereka mengaku adalah pengikut Nabi Ibrahim. Sehingga semuanya memuji Nabi Ibrahim, tidak ada yang mencela Nabi Ibrahim alaihisalam. Ini berbeda dengan nabi-nabi yang lain. Nabi-nabi yang lain, Nabi Isa dicela oleh orang Yahudi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dicela oleh orang Yahudi Nasrani. Nabi Ibrahim alaihisalam dipuji oleh seluruh agama. Kata-kata dari taala, "Falaysa min ahli din illayatawallahu wa yardahu." Tidak ada seorang pengikut agama pun kecuali mencintainya dan ridha kepadanya. Kemudian Anugerah yang keempat kata Allah wa inna hu la akhiratilaminas salihin dan sungguhnya di akhirat dia benar-benar termasuk orang yang soleh. Di dunia dipuji-puji oleh manusia, di akhirat termasuk orang-orang yang soleh, termasuk penghuni surga. Kemudian anugerah yang kelima, ternyata ajarannya terus dipegang bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah untuk mengikuti ajaran Nabi Ibrahim. Kata Allah, summa auhaina ilaika anitabi amilla ta Ibrahim hanifa wa makana min al mushrikin. Kemudian kami wahyukan kepada engkau wahai Muhammad, ikutilah anitabi amilla ta Ibrahim. Ikutlah agama Ibrahim yang hanif dan bukanlah dia termasuk orang-orang bersetukan Tuhan. Subhanallah. Ibrahim memiliki lima sifat mulia diberi anugerah oleh Allah lima anugerah pula. Jadi seorang berusaha untuk bisa mencapai derajat masuk surga tanpa hisap dia berusaha meniru Nabi Ibrahim AS terutama dalam sifat hanif yaitu yang sangat jauh daripada kesyirikan dan sangat condong kepada tauhid demikian terlebih dahulu wabillahi taufik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh